O bacha rok khe cycle swnam laini bo. Ai biko tam bai se cycle swnam nai. Ha? O ma, plus rok tubu kha po cycle swnam na bagwi. Kongnwi o de kongnwi phalnai. Tam kaiyak nane. Aswk thako kaiyak. Tama ang bo kaini hinkhe se nukgo na sa. Thaphuima nainai rok omorok khe. Yang kasui rok. Satung tungmani. Rokjak. Ma ayang go tola kwbangma bwlasa. Yang busung no bo taisa dodi thangnai go. Ta phone chok bai le khoi ko. Lok suk ai. Kau hai kisa. Ehe. So naisa. Asugwi sibne. Bo asugwi sibna. Oko kisi buphang khajak. Kolom bai sinai bela no. Thampui baro kolom, ma khasis kolom ya. Thampui baro thampui. Thampui baro kolom. Thampui thina phan me diba. Soya ta kha oba. Mama lok suka lai ko. Wah. Hasagra ita. Norom sing ke thana ru. Thana norom ya diba. Thabolong khai. Heda. Hem them bai. Thogo. Heben thogo kale. Tongkha. Tor khale kolom mai ko. Nahari. Ang ting man chok thogya bono. Ma ala kani si hon tong bwlasa. Bwsa se. Bwsa se. Tor khai ko. Goda hai do goda. Aya. Thiyen. Awla bakhai khanai. Kuri kha. Pai khai ko. Hakor oro tinga no dai risidi. Tinga hap thala ro hakor ro. Mo ta khasong ma se. Ta kasa kasa kani. Kolong mang khai ko. Iko na sinai lasa. Kai ke khorba. Ih, kai sakani budung sana. Ei, no, mo tama. Di, subrak di, subrak di. Di, tara ka thaisuk. Thaisuk lori chong bai. Ih, aro te kaisa sok lainai. Ale ko kaijak na naikha ang. Wa goro se daga. Oi. Oro te masa. Amo chikon phuru phuru. O ma mwkhang lok masa. O, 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 o. Ha. Thaichuk thaiting hai khe omo rwpali. Thena thena oro omo agi buphang chikon tete tongo se. Bwsa bwsa. Oro bo tongo. Wow, nobar phai tongkha. Tini tamsa se satung. Ai, mokol hwnwi ya hai. Thok kwtwi. Kwtwi ja thok, thogo. Nwng khe kwtwi ja thok dong? Ha? Kwtwi ja thok? Thogo. Ang ang tei 20 taka tongo. Tei 20 taka tong ha, ang rwmani. Mela phuru maya ni ta mankha ta na. To thok kwtwi. Hwnkhe tei 20 taka. Belai belai thogo. Wah, hai se. Hi, buasa nai gede, i khai gede. Oh my yo. Iko desi chuwak sada da bagwi baswi thik khai tongo tabuk. Norokni yang bahai khe bati bok bai sabai di guys, chini yang hwnkhe iko party ni ni khai. Bati bokhorok thewi tongo. Mayung bokhorok mayung. Puja rwnani bagwi iko tiyar khaijak, ready wngjak.